Абар, аԥсуа хьчацәа иаԥырҵаз жәлар рыхәмарра ауаса рымпыл. Издыруада ари ахәмарра шаҟа шықәса хыҵуа? Ҳабдуцәа, урҭ рабдуцәа, еиҳау абиԥарақәа иаԥырҵаз ари аиндаҭлара иарҿиоит ирлас алакаа аҟаҵара, агәашьамх, агәамч, агәабзиара реиԥш иҟоу аԥсҭазаараҿы хадара злоу аҟазшьақәа. Сымҩа хароуп, аха ас еиԥш иҟоу аблахкыга анубо, уаанҿасны сырхәаԥшындаз ҳәа угәы иаанаго. Ауаса рымпыл ихәмарра рылшоит 14 шықәса зхыҵуа инадыркны 18 шықәса рҟынӡа. Иара убас ари аиндаҭлара иаҭахуп метрак аҟара инаӡо лабак. Ииашарц ҭоубеиуажьк аҟны иалхтәуп хгьежьык, метрак бжак раҟара аҭбаара рыҭаны, еимариашаны 10-10 шьаҿа рыбжьаҵаны. Урҭ реилыргаразы аномерқәа рымоуп актәи, аҩбатәи, ахԥатәи. Иара убас урҭ рҟынтәи 20 шьаҿа рнаҩс иалдахо аԥшьбатәи. Чагьам захьӡу акоманда ахәмарыҩцәа руаӡәк актәи агьежь аҩныҵҟа иҭыԥ ааникылоит, Ерцахә ахаҭарнак аҩбатәи. Чагьам ахәмарыҩ ампыл хәыҷы халаҵаны инаишьҭуеит Ерцахәтәи арԥыс иахь. Ампыл зыршәыз, ампыл зышҟа иршәыз лабала дақәшәаны адәықәшәышҟа идәықәиҵароуп. Ампыл иасыз илаба дахьгылаз инкажьны аԥшьбатәи агьежь ахь дыҵҟьоит, дҭагьежьны иҭыԥ ахь ахынҳәра хықәкыс ишьҭыхны. Чагьамтәи арԥыс ампыл ахькаҳаз ахь деихоит, иҩышьҭԥааны уаантәи Ерцахә ахәмарыҩ иааирхарц. Убысҟан уи ампыл имаахакәа иҭыԥ аҟынӡа дгьежьыр, аиааира игеит ҳәа иԥхьаӡоуп. Изҟьаз иааирхароуп. Уаҟа иҟалоит абас еиԥш иҟоу ахҭысқәа. Изиаамырхаргьы ҟалоит, изиаамырхар даҵахеит ҳәа иԥхьаӡоуп, аштраф гьежьы днеины дҭагылароуп ампыл зыршәыз иахьимаахаз иахҟьаны. Амала Чагьамтәи ахәмарыҩ Ерцахәтәи ампыл иаархара илымшар, усҟан иара даҵахеит ҳәа иԥхьаӡоуп. Анаҩс ирышьҭанеиуа ахәмарыҩцәа аиндаҭлара иацырҵоит. Амала рҭыԥқәа рыԥсахлоит, зны ампыл зыршәуа Чагьам датәуп, даҽазны Ерцахә. Абас имҩаԥысуеит аицлабра зегьы командак ахәмарыҩцәа рыбжеиҳарак ахараԥсатә гьежь аҟны иҟалаанӡа. Ус ианыҟала, уи агәыԥ азеиԥш лҵшәақәа рыла иаҵахоит. Хынтә ампыл лабала иақәымшәаз ахәмарыҩ даҵахеит ҳәа иԥхьаӡоуп, уи днеины ахараԥсатә хагьежь дҭагылароуп. Ампыл ахькаҳауа ахь аҩра ҟалаӡом алаба аахаанӡа. Иара убас алаба зҟьаз иҭыԥ ахь даныгьежьлак ашьҭахь ампыл иаархар ҟалаӡом. Ампыл ыршәтәуп иахькаҳаз аҭыԥ аҟынтәиҵәҟьа. Аԥсуа жәлар рыхәмарра ауаса рымпыл иарҿиоит ирлас алкаа аҟаҵара, иарҿиоит агәашьамх, агәҭахәыцра, абас еиԥш иҟоу аҟазшьақәа аԥсҭазаараҿы зыда хәарҭа ыҟам. Аԥсуа жәлар рыхәмаррақәа аԥызҵаз рыҟны инхарцаз, анхара мацара акәымкәагьы араҟа иҿиарцаз иҟаҵатәу акызаҵәык ауп. Ихәмарлатәуп.